من عبد الله فيه إن الله يتغشاهم برحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimain bi dawami kulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat, tuan-tuan, puan-puan rahmatullah. Alhamdulillah, insyaallah pada kesempatan kali ini kita teruskan perkongsian daripada kitab Ayyuhal Walad, Wahai Anakku, yang merupakan salah satu karya daripada Hujjatul Islam Al-Imam Ghazali. Dan insyaallah kita sambil beriktikaf di masjid ini, mungkin ada sebahagian daripada kita terlupa niat iktikaf, maka kita niatkan, kerana ibadah ni mungkin kita anggap remeh, mudah, tapi sebetulnya sangat besar di sisi Allah SWT. Dan itu bukan senang, bukan remeh, tapi sangat besar. Sifat manusia kurang mensyukuri atau kurang bersyukur istilahnya dengan sesuatu yang didapat. Dan kita alhamdulillah banyak kurniaan Allah dapatkan. Sifat orang mukmin adalah bersyukur ke atas nikmat-nikmatnya. Termasuklah kita diizinkan oleh Allah SWT di pagi hari ini untuk kita iktikaf, menunaikan solat jamaah. Untuk kita senang alhamdulillah, sebab kita dimudahkan, disenangkan oleh Allah SWT. Tetapi ada sebagian daripada kita menyesal tak pergi masjid pagi. Ada sebagian kita bahkan disusahkan, dia memang tak ada niat untuk pergi masjid. Padahal ini merupakan satu bentuk bakti kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah menciptakan kita untuk ibadah kepada Allah, maka alhamdulillah sangat kita hargai nikmat daripada Allah. Kita laksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan baik, tapi bukan menganggap dengan anggapan yang sangat besar. Amalan satu ibadah akan banyak diterima oleh Allah SWT bila ibadah tersebut kita tak ambil kisah, tidak kita berpegang, janji kita laksanakan dengan baik. Itu merupakan salah satu tajuk yang sudah kita kongsikan beberapa minggu lepas, yang menceritakan bahawasanya ada seorang Bani Israel daripada umat sebelum umat Nabi Muhammad SAW. Ia ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allah memanggil seorang malaikatnya, salah satu malaikatnya, untuk menyampaikan berita kepada hamba tersebut. Wahai malaikat, bagi tahu kepada hambaku di dunia itu, Fulan bin Fulan yang telah ibadah 70 tahun tak berhenti dia. Malam ibadah, siang puasa dengan jenis segala amalan baik dia. Bagi tahu dia bahawasanya amalan 70 tahun dia tak dapat memasukkan dia ke dalam surga. Dengan perintah daripada Allah, malaikat pun datang kepada hamba tersebut dan memberitahu, wahai hamba Allah, bahawasanya Allah mengetahui segala amal ibadahmu selama 70 tahun. Tapi saya diberitahu bahawasanya 70 tahun tak cukup untuk awak dapat tiket surga. Maka dengan tenang seorang hamba tadi mengatakan, wahai malaikat, ketahuilah bahasanya aku ibadah selama ini tak pernah aku kira, dan tak pernah aku ingin menganggap diriku layak masuk surga. Saya ibadah ini hanya untuk mengabdikan diri, menghambakan diri, atau menunaikan hak seorang hamba kepada Tuhannya Allah Subhanahu Wa Taala. Allah ciptakan saya untuk ibadah dan itulah tugas saya. Adapun nanti saya akan dimasukkan dalam surga
atau digolongkan kepada ahli neraka, itu adalah hak Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya jawaban seperti ini oleh malaikat juga disampaikan oleh Allah, ya Allah, Kau Maha mengetahui dengan apa yang telah diucapkan oleh hamba-Mu, bahwasanya hamba-Mu cakap seperti ini, seperti ini, seperti ini. Akhirnya Allah berkata kepada malaikat, wahai malaikat, selama dia tidak bosan, dia tidak berhenti terus ibadah kepadaku, maka saksikanlah aku telah mengampuni. Ini ampunan didapatkan oleh hamba Allah SWT di zaman Bani Israel. Sebab kenapa? Sebab dia tak akan berhenti. Walaupun tahu nasib dia macam mana, nasib itu Allah yang menentukan. Tapi kita adalah usaha yang perlu kita buat adalah satu ikhtiar, satu usaha macam mana kita ini mendapat ridha Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad SAW bersabda, sambungan daripada kisah tersebut, yaitu sabda Rasulullah yang mana Nabi bersabda, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinu amalakum qabla an tuzanu. Artinya, hitunglah dirimu sebelum kamu dihitung, dan timbanglah amalanmu sebelum kamu ditimbang. Dalam kitab ini, kitab Imam Ghazali memasukkan kalimat ini di termasuk sabda Rasulullah SAW. Kita disuruh menghitung, menghisap. Ini sebelum kita dihisap nantinya. Maksudnya dihisap, dihitung segala amal kita di akhirat. Ini cara menghitung diri adalah apa yang Allah telah nikmatkan kepada kita, adakah sudah seimbang antara nikmat tersebut kita gunakan untuk ibadah kepada Allah, atau lebih banyak kita gunakan untuk lalai kepada Allah. Ramai daripada orang yang sekarang sudah tak nampak pandangannya, mula rabun matanya, dah mula muncul semangat untuk baca Al-Quran. Bahkan sebagian daripada mereka ada yang terkena stroke. Minta maaf kalau mungkin ada yang sakit dekat sini, bukan niat untuk sebutkan, tapi saya cerita di tempat saya. Jadi ketika orang ni sehat, boleh melihat jelas pandangan dia, tak ada pun dia ingin membaca Al-Quran, tak ada pun dia ingin mempelajari hadis Nabi Muhammad SAW. Dan namun ketika pandangan sudah lemah, mata mula rabun, dia nak baca Al-Quran, sudah susah je. Maksudnya apa? Maksudnya kita yang masih sehat pandangan kita kena kira betul-betul selama kehidupan kita di dunia ini, 30 tahun, 40 tahun, atau 50, 60, bahkan 70, mana yang lebih banyak kita gunakan dalam mata kita. Yang ini mata kita banyak digunakan untuk apa? Kena dihisap. Kena dihisap. Sebab kenapa? Sebab mau tak mau kita akan menghadapi hari hisap, di hari kiamat. Oleh itu orang yang nak selamat di hari hisap, maka dia kena hisap dulu. Ketika dia tengok banyak kelalaian, banyak kecuaian atau banyak kekurangan, bahkan dia taubat, dia betulkan, dia azam untuk memperbaiki segala kekurangan dan kecuaian dia. Istilahnya, selama kita masih hidup di dunia, kita boleh mengira diri kita dan juga boleh memperbaiki amalan kita. Sampai bila lagi dah cukup lama kita hidup di dunia ini. Sebab bajet umat Rasulullah SAW atau jatah bahagian umat Rasulullah SAW umurnya adalah antara 63 tahun, 60 ke 70. 60 ke 70. Kalau dah dapat 70 lebih, itu ekstra namanya. Dapat bonus dia, dapat bonus banyak. Nanti bonus tu ikutlah digunakan, disisirkan atau digunakan untuk benda yang, untuk perkara yang manfaat untuk dirinya. Jadi sebetulnya hadis ini adalah betul-betul sangat penting dalam kehidupan kita. Sebagaimana kita mengira dalam pengeluaran duit kita kan kena kira pengeluaran duit. Saya dapat gaji berapa bulan ni, atau sudah keluar berapa untuk bulan ni. Kalau tak, celaka kita ni. Asyik belanja yang tak diperlukan. Apa nama, rim elok lagi, tukar rim baru. Dah berapa? Dah 2,500. Lepas tu nak aksesori kereta yang lain, kemudian
nak wrapping lagi, tukar warna. Kalau sekali gaji dia tak cukup, akhirnya apa? Akhirnya kalah kabut. Rumah tak bayar lagi, api belum bayar, lepas tu kereta pun tak habis bayar. Semua gaji untuk benda yang sia-sia, bukan untuk yang diperlukan untuknya. Seperti itu juga kita akan bukan setakat kalah kabut, kebingungan nanti di akhirat, dan tak dapat kita menolong melainkan dengan apa yang sudah kita lakukan. Caranya apa? Menghisap. Istilahnya ada keuangan, juga ada keumuran. Keumurannya adalah menghisap umur, menghitung umur kita, mana yang lebih banyak kita gunakan umur ini kepada manfaat atau kepada madarat, kepada sesuatu yang memberi kebaikan kepada kita atau sesuatu yang memberi keburukan kepada diri kita. Di dunia kita masih belum lambat untuk menghisap tersebut. Istilahnya, ya Allah, banyak saya cubai betulkan, banyak saya tinggalkan solat, qadai solat wajib tersebut, banyak saya tinggalkan zakat, semua boleh ditunaikan. Niat azam boleh Allah SWT, ya Allah, aku taubat daripada segala kesalahan, segala keburukan yang telah aku lakukan, dan aku berazam niat untuk melakukan yang terbaik untuk berikutnya. Orang seperti ini ada peluang untuk masuk surga tanpa hisab. Sebab apa? Dia telah menghisab dirinya sebelum nanti dihisab di surga. Istilahnya segala kesalahan telah dia betulkan. Dia minta maaf kepada Allah SWT. Wabil khusus kesalahan kita dengan sesama manusia. Kita kena fikir selama hidup kita ni yang sudah kita lalui, adakah kita pernah mengambil hak orang lain? Adakah pernah kita mengambil bahagian daripada adik-beradik kita, daripada harta pusaka atau perkara lain? Kalau memang pernah kita ambil harta pusaka daripada adik-beradik kita atau anak buah kita, maka sebelum kita meninggalkan dunia ini, tunaikan hak itu. Kalau sekarang duit itu dah habis, tulis dalam surat wasiat, atau kita bagi tahu kepada keluarga kita, kepada anak kita atau isteri kita, kita atau yang atau anakku, ayah dulu pernah buat macam ni kepada pakcik-pakcikmu, pernah mengambil duit adik-beradik ayah. Ayah nak ganti, ayah taubat. Ini adalah perkara yang bahaya yang akan dipertanggungjawabkan di akhirat. Maka selama ayah hidup ini, untuk kemudian hari ini, ayah akan berusaha untuk mencari duit untuk mengembalikan hak tersebut. Tapi sekiranya kalau ayah tak mampu, tolong kalian tunaikan hak ini. Kalau memang kalian tak mampu, maka minta halal kepada si pakcik atau adik-beradik. Jangan kita nak segan-segan, segan lah, malu lah, tak elok, aku abang, takkan aku minta maaf, takkan. Nanti di akhirat dah tak ada masa. Dia nak cakap saya maafkan pun akan ditanggungjawabkan. Bukan senang nanti orang akan memaafkan di akhirat. Sebab kenapa? Mereka sendiri ketakutan. Di akhirat ni mereka sendiri kan ketakutan. Adik-beradik yang dizalimi itu rasa takut. Jadi dia pun cari pertolongan. Apa pertolongan? Adalah sekali pertolongan dia adalah perbuatan zalim yang dia pernah terima daripada orang lain. Oleh itu dikatakan orang-orang yang banyak dosa di dunia ini, ketika menghadap Allah Subhanahu Wa Taala nanti di akhirat, dia kalah kabut, dia ketakutan, risau. Apa yang diharapkan? Keadilan Allah. Ya Allah, memang saya tak banyak solat, banyak lalai juga solat, tapi ada ramai orang buat zalim kepada saya. Ada orang yang mengambil hak saya, ada orang yang pernah mengumpat saya. Ya Allah, tolong tegakkan keadilan. Maka Allah akan mengira sendiri. Hak kamu yang mana satu yang diambil? Hak yang ini ya Allah. Oleh siapa? Oleh abang saya, oleh adik saya, ya Allah, oleh pakcik saya, ya, orang lain, oleh bos saya, atau alhasil hak dia pernah diambil oleh orang lain di dunia. Maka Allah Ta'ala akan memanggil orang yang mengambil hak dia. Betul awak telah mengambil dia, mengambil haknya di dunia. Ya, ya Allah, saya menyesal, sudah menyesal habis. Menyesal saya tak guna. Maka Allah SWT akan bertanya, sekarang awak nak apa kepada ahli dosa dia? Saya nak keadilan ya Allah. Kalau macam tu, tak ada harta, tak duit, dia tak laku, duit tak guna di akhirat, maka Allah akan mengambil kebaikan orang yang abang dia atau adik dia atau bos dia tadi,
dan diberikan oleh ahli dosa. Lalu sekali dia diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala dikarenakan banyak orang zalim kepada ini, dan Allah menegakkan satu keadilan di akhirat. Dan perkara ini kita tak nak menjadi dua-duanya lah. Kita tak nak menjadi orang yang diminta pertanggungjawaban atau menjadi orang yang minta keadilan. Macam mana caranya? Jadi kita ibadah kepada Allah Taala di dunia dan kita hisap diri kita apa yang telah kita buat di dunia ini. Bila ada hak-hak manusia yang pernah kita ambil, maka saat inilah kita kena meminta halal. Kalau nak free minta halal dulu. Tapi kalau banyak 100,000, 200,000, 300,000 susah orang nak halalkan. Maka kita katakan setakat ni saya tak ada duit, InsyaAllah saya azam, saya akan usaha untuk cari duit dan kembalikan duit halal. Sebab kenapa? Sebab kalau kita tak kembalikan di dunia, maka Allah akan memaksa kita untuk mengembalikan nanti di akhirat. Dan bentuknya bukan duit, tapi amalan baik kita. Alhamdulillah. Bahkan dikatakan bila ada seseorang buat zalim kepada orang lain ini, mencaci dan mengumpat, yang akan diberikan itu adalah 70 solat yang diterima. Itu satu hak. Atau istilahnya kalau ada orang ambil duit orang lain 3 dirham saja. 3 dirham ni, yakni perak, jenis perak, 3 dirham saja diambil, maka balasannya adalah 70 solat yang diterima. Kita solat alhamdulillah satu hari 5 kali. Maknanya kalau 12 hari atau 14 hari sama dengan 70. Itu pun kalau diterima semuanya selama 17 hari, selama 14 hari, setengah bulan tadi. Tapi kalau tak diterima macam mana gitu? Maknanya kita nak bayar hutang 3 dirham saja, nak tunggu solat 2 minggu, setengah bulan. Itu diambil sudah 3 dirham. Kalau 6 dirham, kalau 9 dirham, istilahnya kalau kalau 1,000, kalau 2,000, 3,000, naik terus. Bahkan yang bertahun-tahun kita berikan ibadah solat kita kepada orang yang kita ambil haknya di dunia. Alhamdulillah. Maka caranya adalah kita minta halal. Bila memang hak tu betul-betul kita ambil, kita minta halal kepada adik, cakap abang banyak salah. Kita kena gentle, kita kena berani. Sebab di akhirat kita tak ada kemampuan. Abang minta maaf, apa yang telah abang tolong halalkan. Mungkin kita kepada isteri juga seperti itu juga. Mungkin hak ada yang tidak kita tunaikan. Sedia maklum bahawasanya isteri memiliki hak setiap harinya pada seorang suami. Suami wajib memberi nafkah kepada istrinya. Bertahun-tahun isteri dibiar macam itu, tak dapat nafkah. Isteri pun menganggap itu adalah hutang. Maka kita juga minta halal kepada isteri. Kalau memang dia nak, orang yang kita ambil haknya, kalau memang dia tak nak menghalalkan, maka kita ganti. Kalau memang tak ada duit, dia sudah kerja dulu, usaha dulu. InsyaAllah Allah SWT akan memudahkan urusan kita. Sebab orang ni bila ada hutang, dia akan dapat lindungan khusus daripada Allah SWT. Janji dia ada azam ingin membayar hutangnya. Bila ada orang hutang untuk keperluan, kemudian dia bertanya, ya Allah, aku akan tunaikan hutang, aku akan langsirkan, aku akan bayar hutang. Allah akan mudahkan untuk dia urusan. Bahkan dikatakan tak akan mati orang ini, melainkan dia telah lunas hutangnya. Tapi kalau ada hutang yang mana dia berhutang, yang niat dia memang tak nak kembalikan hutang, ini menjadi laknat untuknya daripada malaikat dan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Istilahnya dah niat mencuri orang, cakap hutang tapi tak nak bayar dalam diri. Aku tak nak bayar, nak lari. Tahun depan ini saya nak pindah mana, negeri lain atau bahkan negara lain. Sekarang saya kena rajin-rajin cari hutangan kepada orang-orang yang saya kenal. Kemudian saya nak lari lah. Apa yang akan berlaku? Laknat Allah Ta'ala sepanjang hidupnya, dan dia tak akan umur panjang. Hidupnya tak ada berkat, hartanya tak ada berkat, bahkan umurnya juga tidak panjang. Alhamdulillah. Alhasil hitung diri kita. Ini bukan setakat muslim saja, jadi saya sendiri. Yakni mata yang telah Allah kurniakan kepada kita gunakan untuk apa? Kemudian telinga dan
dan sebagainya lah. Tangan kita, harta kita, harta kita ni banyak dibuat apa ya. Kemudian wazinu amalakum qabla an tuzanu, dan hitunglah, timbanglah amalanmu sebelum kamu ditimbang. Ini selepas kita tahu kesalahan kita nak perbaiki, maka bila kita nak beramal, buatlah amal yang terbaik. Buatlah amal yang terbaik. Seperti yang sebelumnya ketika kuliah maghrib pernah kita kongsikan, orang yang ingin sedekah maka dia kena timbang sedekah kepada siapa yang paling baik. Ini sifat orang mukmin. Dia berkira dalam melaksanakan amalan, bukan berkira dalam amalan, tapi berkira dalam melaksanakan amalan. Saya nak beramal sedekah ni, saya nak sedekah, nah dikira dulu kepada siapa yang lebih utama. Orang tua saya perlu, kerabat saya, keluarga saya, jiran saya, orang terdekat saya, kemudian orang-orang mukmin yang lain, dikira seperti itu. Nah, sama juga kalau kita, istilahnya kalau kita boleh melaksanakan satu ibadah. Contoh, kita siang dapat melaksanakan banyak solat, siang hari banyak solat, malam pun kita banyak solat. Tapi pilihannya sekarang kita tak boleh buat dua-dua. Boleh kita solat, tapi salah satunya, ya imam kita solat di siang hari, atau kita buat kerja pada malam, atau kita kerja siang, malam kita buat ibadah. Dikira ibadah yang mana satu yang perlu kita buat malam hari. Malam hari. Ada sama juga kalau seperti orang yang berhadapan dengan satu situasi, bila dia solat di awal waktu boleh, yang di awal malam dia boleh solat banyak. Contohnya dia ambil ba'diyah isya 4, kemudian solat witir 11 misalkan, jadilah 15. Saya boleh sebelum tidur, dan juga saya boleh selepas tidur sebelum subuh. Mana, nah ini kena timbang dia. Kalau memang situasi dia sama, memungkinkan, yang ini boleh, tapi salah satu saja. Saya tak boleh dua-dua, maka buatlah di hujung malamnya. Nah, sebab syaitan kadang bermain dengan kita. Masa nak tidur, Masya Allah semangat, solat. Ujung malam kita bangun tak buat apa, setakat tengok TikTok saja, tengok TV, tengok bola. Ini terbalik. Sebab orang mukmin kena timbang amalan dia, kena timbang amalan. Ini kalau sama-sama ibadah. Istilahnya kalau kita boleh lakukan ibadah di awal malam, baca Quran atau solat ke, dan di ujung malam kita boleh, tapi pilihannya salah satu saja, maka kita pilih yang terbaik untuk amalan kita. Timbanglah untuk amalanmu disabdakan oleh Nabi, maka kita ambil yang terakhir, yang di ujung malam. Itu kalau memang pilihannya seperti itu. Tapi kebanyakan tak seperti itu pilihannya. Pilihannya adalah di permulaan malam kita tak boleh tidur, tak nak tidur, sampailah pukul 12:30 tak tidur lagi, 12:45 baru boleh tidur. Buat apa dia? Buat tengok video-video yang tak ada faedah. Padahal dia tahu, kalau dia tutup phone tu, dia tutup TV tu, dia tutup laptop dia, istilahnya diakhiri pukul 11 atau 10:30 dia tidur, dia boleh bangun malam. Dia boleh bangun pukul 5 je lah. Sebabkan dia pun tahu, kalau saya tengok terus ni sampai pukul 12, saya bangun pukul 6, maknanya sudah subuh, sudah tak solat tahajud. Nah, kalau timbangannya seperti ini, adakah yang lebih baik saya tengok sampai pukul 12 ke, tengok benda yang lagu ni sampai pukul 12, ataukah saya tidur kemudian saya solat di ujung malam? Ya pasti sudah pilihannya solat di ujung malam. Dan perkara ini tidak mudah kalau sudah menjadi kebiasaan. Di akhir zaman ini khususnya remaja-remaja kita, anak-anak kita ni, mereka sudah banyak habis masanya dengan headset atau phone, dengan smartphone, dengan handphone. Dan kita bagi nasihat, tapi tak terlalu bising sangat. Yang penting tu adalah kita banyak praktis kepada di hadapan mereka. Ini dah tidur, tutup TV tu, bangun malam nanti. Dah jangan main phone, letak phone dalam atas almari semuanya. Sebab kan ikut kesihatan pun, orang yang tidur dan sebelum tidur tengok phone, dia kan tidur dia tak cantik tidur dia. Akan mengganggu daripada mata dia, saraf dia, banyak gangguan atau banyak
penyakit yang akan datang kepada orang tersebut. Elok buat satu peraturan letak depan. Yang ini pukul 11 kena tidur, nanti bangun solat, lepas tu awak nak buat apa buat. Janji dia solat. Tapi untuk kita yang yang tak ada sibuk sangat, dah projek dah tak ada sebab kita dah bersara, tender pun dah tak boleh bersaing dengan anak-anak muda ni, maka kita habiskan malam kita tadi dengan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik pukul 5 bangun, kemudian solat semampu kita, ya. Kemudian yang mampu kita itu istiqamah, kemudian baca Al-Quran. Inna Quran al-Fajri lamasyhuda. Sesungguhnya baca Al-Quran ketika fajar itu akan disaksikan oleh malaikat-malaikat Allah Subhanahu Wa Taala. Bacaan Al-Quran yang paling afdal adalah di hujung malam. Di hujung malam, lebih-lebih kalau bersambung sampai dengan selepas subuh, itu disaksikan oleh para malaikat Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelum malam disaksikan oleh malaikat malam, kemudian fajar disaksikan oleh malaikat siang yang baru bertugas di giliran dia. Istilahnya menimbang amal, yakni bukan setakat sedekah atau solat saja, semua amalan. Ini amalan baik. Antara amalan baik dan amalan baik saja kita kena timbang. Lagi-lagi kalau amalan yang tak ada pahala dengan amalan yang ada pahala, ini pastinya kita mesti meletak tepi amalan yang tak ada pahala. Seperti tadi. Tapi syaitan ini memang bermain di tubuh manusia. Kadang disemangatkan dia ngaji malam, akhirnya tidur lambat malam. Subuh pun lambat. Jadi dia tak solat jamaah, subuh lambat, tak solat tahajud. Tapi malam tadi saya berjaga. Saya baca atau saya belajar atau saya solat mula daripada pukul 11 sampai pukul 1. Kepenatan saya tidur. Akhirnya lambat subuhnya. Mana yang lebih afdal? Dia tidur awal tapi dia boleh subuh jamaah. Yang afdal dia tidur awal. Yang nak mengaji tu pending, tangguh sekiranya kita di ujung malam boleh tahajud dan boleh melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi insya-Allah badan kita ni bila kita biasakan dengan satu perkara, dia akan terbiasa nanti. Dia akan terbiasa. Istilahnya kalau kita biasakan buruk, dia akan biasa buruk sudah. Maksudnya biasa buruk macam mana Ustaz? Kalau biasa buruk, kita tengok keburukan orang. Kita jumpa orang lain, tengok dia buat action ni atau buat gerakan, tengoklah, tunjuk, biasa komen, biasa tengok keburukan orang lain. Maka setiap tengok orang pasti keburukan saja yang nampak pada mata. Tapi kalau kita biasakan diri kita pada satu kebaikan, tengok orang tak ambil kisah, maksudnya tak ambil kisah itu bukan tak nak tolong, tapi tak nak ambil peduli dengan keburukan dia, apa yang dia buat. Kalau kita tak mampu untuk beri nasihat, kita lebih sibuk pada diri kita berhusnuzon atau baik sangka kepada orang lain. Dan juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bersabda, afdhalus amali as-salatu di waktiha. Jadi paling baiknya amal adalah solat di waktunya. Dalam riwayat paling baiknya amal adalah solat di awal waktu. Ini sedia maklum sebenarnya. Sedia maklum yakni kalau nak melaksanakan solatlah di awal waktu. Yang dikatakan awal waktu itu bukan lepas bang kita terus solat. Tak ada masa lagi. Awal waktu ini panjang masanya. Yakni dikatakan awal waktu adalah masa yang cukup untuk azan. Azan kita tengok muazzin. Ada muazzin tu sekejap dia azan, 2 minit settle. Ada lagi muazzin yang panjang, muazzin dia panjang, muazzin 7 minit, bahkan 10 minit dia azan. Tak tahu macam mana dia azan 10 minit. Tapi alhasil untuk ukuran azan ni ukuran normal, bukan terlalu singkat, bukan terlalu panjang sangat. Ambil sedang. Ukuran azan, ukuran iqamah, dan juga masa untuk kita bersih-bersih diri daripada hadas kecil atau hadas besar, masa untuk tutup aurat dan solat 2 rakaat. 5 perkara ni berapa waktu, berapa minit kita boleh gunakan untuk 5 perkara. Azan,
iqamah, mandi atau wudu, kemudian tutup aurat serta solat 2 waktu. Kalau seandainya untuk 5 perkara ini kita perlu 15 sampai 20 menit, dan itulah awal waktu. Maknanya kalau orang solat subuh, solat subuh, sekarang subuh pukul 5.53, azan. Daripada 5.53 ke 20 menit kemudian itu masih dikatakan awal waktu. Atau daripada 5.53 tadi ke 15 menit atau 20 menit itu dia masih dikatakan awal waktu. Jadi orang yang solat pukul 6.10 itu masih di awal waktu, walaupun subuh 5.53. Sebab kenapa? Sebab normalnya dikatakan awal waktu adalah waktu yang cukup untuk azan, iqamah, tutup aurat, toharah, bersuci, dan juga solat 2 rakaat, solat qobliyah. Itu masih dikatakan awal waktu. Dan paling afdalnya ibadah adalah solat di awal waktu. Dan ini kalau sudah jadi kebiasaan maka akan terbiasa orang. Tapi kalau sudah biasa menangguhkan solat, ya sudah akan ditangguhkan kebiasaan solatnya, dan juga hajat-hajat yang akan ditangguhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, ada beberapa budak ni memang dia punya kebiasaan bila dengar azan dia terus ambil wudu, terus tukar pakaian dia, terus solat. Sebab kenapa? Sebab dia dilatih macam tu oleh ayahnya. Berkata Sayyidina Ali karamallahu wajhah, man dhanna annahu bidunil jahdi yasilu fa huwa mutamannin, wa man dhanna annahu bi badril jahdi yasilu fa huwa mustaghnin. Sayyidina Ali yakni merupakan menantu Rasulullah SAW, yang mana Nabi pernah bersabda, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, yakni saya adalah bandar ilmu, yakni kota ilmu, dan Ali adalah pintunya. Itu bila nak masuk bandar atau masuk kota kan ada pintu kota. Lalu sini Sayyidina Ali, istilahnya Sayyidina Ali banyak mengetahui tentang ilmu Islam, ilmu agama Islam. Sayyidina Ali berkata, siapa yang menyangka bahawa tanpa usaha ia akan dapat masuk ke dalam surga, maka orang itu hanya berangan-angan saja, berhayal. Tak buat apa-apa, dia sangka dirinya masuk surga. Ini berhayal orang. Tahu dia sakit, tahu dia ada penyakit dalam dirinya, tapi dia tak pergi doktor, dia tak makan obat, dan dia berangan-angan sembuh. Sembuh insyaAllah, sembuh sakit saya ni, sembuh, hilang insyaAllah penyakit saya. Apa yang awak buat? Tak ada lah, baring je. Tak pergi doktor, tak makan obat, tak tanya apa yang perlu dibuat olehnya. Orang ni adalah orang yang berhayal. Sayyidina Ali berkata, siapa yang berangan-angan masuk surga tapi tak ada amalan apapun yang dibuat, amalan solat ke, amalan badan ke, amalan batin ke, dengan zikir dalam hatinya, dia tak buat langsung, maka orang ini adalah orang yang berhayal. Orang yang berhayal. Dan siapa yang menyangka bahawa hanya dengan usaha sahaja ia akan masuk ke dalam surga, maka orang itu telah merasa kaya, merasa tidak perlu daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Juga seperti itu adalah orang yang menyangka dengan amalan kita boleh dapat rahmat kepada Allah. Dengan amalan kita akan masuk surga. Ini pun sama. Ini maknanya dia telah menepikan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Istilahnya beramal, kita kena beramal, tapi amal jangan jadikan satu benda yang sangat besar yang boleh masukkan di dalam surga. Tak ada. Dan amalan ini hanya untuk hak kita kepada Allah SWT yang wajib kita tunaikan. Antara mendapat rahmat dan tak rahmat itu kebanyakan adalah kepada orang-orang yang beramal kepada Allah SWT, orang yang buat ihsan. Inna rahmatullah qaribun minal muhsinin. Rahmat Allah ini lebih dekat kepada orang-orang yang buat ihsan. Buat ihsan, orang yang buat baik, buat amalan baik, buat ibadah kepada Allah kerana Allah Subhanahu wa taala. Istilahnya peluang mendapatkan rahmat itu banyak didapat oleh orang yang mengamalkan ibadah. Sayyidina Ali, jangan kalian tak beramal, hanya berangan-angan saja, dan jangan kalian selepas beramal menganggap amal itu yang akan masukkan kalian ke dalam surga. Tak, istilahnya amal itu tak perlu kira. Kita masih perlu
ada keinginan mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, Al-kaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut, wal ahmaq man ittaba hawahu wa tamanna 'ala Allah ta'ala al-amani. Dalam sabda ini Nabi memberikan pengertian, memberi takrif tentang kalimat bijak. Kalimat bijak dan kalimat bodoh. Ini kalimat yang selalu digunakan oleh ramai orang untuk memuji orang. Kita katakan, oh memang bijak lah. Ketika orang ini buat satu kesalahan atau benda yang tak sepatut, memang bodoh lah. Antara bodoh dan ahmak. Apa pengertian ahmak? Mengikut Nabi Muhammad SAW. Ya mungkin kalau normalnya orang budak yang tak lepas SPM, ya, semua nilai dia C atau D, ada nilai C, markas C ada, atau B, wallahualam ada ke tak ada. Alhasil dia tak dapat A, dapat C atau D, semua 9 atau 11. Mungkin kita katakan memang bodoh anak saya, tak mampu dia. Betul tak bab takrif kita? Oh semua dapat A dia, semua dapat A 9A. Oh memang bijaklah anak saya. Mungkin itu secara majazi, secara kiasan. Tapi alhasil nak cakap tentang exam ni bukan benda yang sangat ni, ya sangat berkesan nanti pada kehidupan anak. Kadang budak yang exam dia buruk, lalas sekali dia yang paling bakti kepada orang tua. Istilahnya kita tak perlu kutuk sangatlah kalau anak kita tak dapat A. Tak dapat A. Alhamdulillah kalau dapat A, tapi tak dapat A pun tak apa. Kadang budak yang seperti itu yang lebih berjaya nanti di kemudian hari, dan bahkan lebih berbakti, lebih perhatian kepada orang tua. Sangat menyayangkan ada beberapa budak ni boleh sampai bunuh diri, ya. Dengan berita ada seorang budak ni dapat 8A, 1B. 9A itu kurang 1 lah, 1B. Tapi dia ditekan oleh orang tua. Istilahnya dikutuk, bukan dikutuk, istilah ditekan, tertekan, dia masuk bilik, dia ambil bunuh diri dalam bilik. Selepas mati baru nak menyesal orang tua. Padahal 8 tu A, satu dia B. Tulis di surat sebelahnya ada tulisan, minta maaf adik tak boleh puaskan hati mama ayah ibu sebab tak dapat 9B. Macam tu dia tulisan, minta maaf. Nak buat apa macam itu? Padahal nanti di akhir kehidupan kita, yang kita sudah menjadi tua, kebanyakan anak yang tak dapat B itu lebih berjaya, bahkan lebih perhatian kepada orang tua. Alhasil A kita B, A itu kena usahakan, tapi hasilnya kita tak perlu ambil berat. Janji dia betul-betul faham tentang kehidupan atau tentang syariat Allah SWT. Boleh solat lima waktu, Masya Allah. Bahkan dia suka berjamaah, dia pun suka tolong mak dia. Sudah A juga. Budak seperti ini sudah A. Walaupun B ke C ke, dia punya markah tak kisah. Ini yang anak berkat dan anak diharapkan oleh orang tua. Masuk pada pengertian ahmak atau kais ini bijak. Nabi bersabda, orang yang bijak itu, dikatakan bijak ini, orang bijak itu ialah orang yang sentiasa menghitung dirinya dan beramal untuk kehidupan sesudah matinya. Ini bijak, sabda Rasulullah SAW. Ini hakikat bijak. Hakikat bijak menurut Nabi adalah orang menghitung amal, mana yang telah dia banyak buat, baik atau buruk, kemudian dia amal lagi untuk kebaikan akhiratnya, kebaikan selepas matinya. Ini orang bijak. Bukan dia suka hati sekarang hidup, habis sekarang harta belah sana makan angin sana, makan angin sini, kemudian tak bantu dia punya kerabat, tak bantu punya mak tengah kesusahan. Ini memang tak bijak. Sebab kenapa? Dia tak beramal selepas untuk kematian ini, tak beramal untuk selepas kematian. Dan dikatakan orang yang bodoh itu ialah orang yang selalu
memperturutkan kehendak. Syahwat dia nak apa, dia ikut. Yang memperturutkan kehendak hawa nafsunya dan hanya banyak berangan-angan untuk mendapatkan kemurahan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini dikatakan oleh Nabi orang ahmak. Orang ahmak. Ahmak ni lagi dahsyat sebetulnya sifat ni daripada jahil. Kalau selalunya kan jahil kita artikan bodoh kan, jahil, tidak tahu atau bodoh. Tapi ahmak ni level dia lebih tinggi lagi. Dia high level daripada golongan jahil lagi, dari bodoh, atas lagi. Itu ahmak. Ahmaknya apa? Yang selalu ikut kehendak nafsunya dan hanya berangan untuk akhiratnya. Subhanallah. Nafsunya ingin kesenangan dunia saja. Datang macam ni Dzulhijjah sudah tak nak korban dia. Korban mahal lah, 800. Padahal dia boleh tukar phone baru dia. Phone dia sudah 5,000, 7,000. Tapi nak beli satu, bukan nak beli, istilahnya nak korban satu bahagian saja susah. Berangan-angan, tak apalah, saya tak jahat pun kepada orang. Saya tak jahat kepada orang, nanti saya pun masuk surga juga. Dia ingat tidak? Oh, saya pernah haji, sudah cukuplah, saya tak perlulah buat ini korban, saya dah banyak korban duit. Kemudian yang hari ini dia tak nak berkorban. Padahal Nabi Muhammad SAW bersabda, sesiapa daripada umatku yang diberi keluasan rezeki, kemudian dia tidak mau berkorban, maka jauhilah tempat solatku. Jangan mendekat, fala yadghara bila musallai. Jangan dekat kepada musolaku, jangan dekat kepada, istilahnya Nabi enggan jumpa orang seperti alhamdulillah medalik. Yang kita harapkan adalah hampir dengan Rasulullah SAW, dekat akan berhimpun dengan Nabi. Kalau buat perkara ini seperti berkorban ini satu amalan yang perlu kita buat. Kalau ada seperti tadi, kita kena menimbang amalan. Dzulhijjah ini paling afdalnya ibadah adalah akan datang ini adalah berkorban. Jangan kita sedekah yang pelik-pelik, yang sampai beribu-ribu, tapi kita tak berkorban. Tak, kalau memang boleh dua-dua, alhamdulillah. Tapi kalau salah satu, maka pilihlah yang terbaik. Mudah-mudahan Allah SWT sentiasa mengampuni dosa-dosa kita, insya-Allah menerima segala amalan ibadah kita, ditunaikan segala hajat dan dimakbulkan doa-doa kita, insya-Allah. Dan kita insya-Allah berazam untuk sentiasa memperbaiki diri kita dan minta maaf atas kesalahan kita kepada orang-orang terdekat. InsyaAllah kita akan tunaikan hak-hak mereka yang pernah kita ambil, insyaAllah. Sebab kita tak nak ada masalah nanti di akhirat kita. Hidup di dunia hanya 100 tahun saja, itu pun kalau sampai. Tapi di akhirat kita akan abadi. Jangan korbankan untuk kesenangan sekejap ni, kita korbankan yang abadi, kekal selamanya. Kekal selamanya. Carilah kebahagiaan untuk kehidupan yang kekal abadi di akhirat, insyaAllah. Wallahu a'lam bishawab. Ini saja yang saya boleh kongsikan. Ada salah silap, ada terkasar kata, minta maaf. Terima kasih jazakumullah khairan atas perhatiannya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qurrabatina fi dinina ma'li putri unsa wa zakat. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tardadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan da'ima wa khilata ulama muhdha bil khairi wa mufa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa qirrabil minka buyur waqti anna rabbana kulla tuyur qabla an ta'tiyana rasulun wa ghafir istur anta akramu man satar. Wa salatullahi tawshal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب والصوابع الكبرى. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. Billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.